Rydych chi'n barod i wneud eich ymchwil marchnad, ond cyn i chi ddechrau, mae'n beth da paratoi cynllun. Mae treulio ychydig o amser yn cynllunio cyn dechrau'n gwneud i'n haws gwneud yr ymchwil, ac mae'n eich cadw chi ar y trywydd iawn. Yn gyntaf, mae angen i chi fod yn glir am yr hyn yr ydych chi'n awyddus i'ch ymchwil ei gyflawni. Gofynnwch y 3 cwestiwn hyn i chi'ch hun. Cwestiwn 1. Pam rwy'n gwneud yr ymchwil yma? Meddyliwch am y penderfyniadau yma rhaid i chi gwneud. Efallai eich bod chi am benderfynu pa fath o gwsmeriad y dylech chi targedu, neu sut y dylech chi becynnu neu brisio'ch cynnyrch. Yr ail gwestiwn. Pa wybodaeth sydd ei hangen arnau? Os ydych chi'n penderfynu pa gwsmeriad y dylech chi targedu, bydd angen i chi gael gwybod faint o segmentau o gwsmeriad sydd yna, a faint sydd ym mhob segment ac yn y blaen. Os ydych chi'n edrych ar brisio, byddwch chi am gael gwybod pwy arall sydd yn y farchnad a pha brisiau maen nhw'n ei codi. Y trydydd cwestiwn i chi ofyn i chi'ch hun yw sut y byddai'n defnyddio'r wybodaeth yma. Mae'n hawdd ymgolli yn y broses o gasglu tomenni o wybodaeth. Mae rhai o'r adroddiadau ymchwil marchnad yma'n ofnadwy o ddiddorol. Daliwch i ganolbwyntio ar yr hyn sy'n bwysig a meddyliwch sut y byddwch chi'n defnyddio'r wybodaeth yn gyntaf. Y cam nesaf yn y broses gynllunio fydd penderfynu pa ddilliau yr ydych chi'n bwriadu i defnyddio i gasglu'r wybodaeth. Meddyliwch faint o amser rydych chi'n bwriadu i dreulio'n gwneud eich ymchwil a faint sydd gennych i'w wario arno. Fe allai fod yn ddefnyddiol gosod terfyn amser i chi'ch hun, neu fe allai'r peth rygnu ymlaen ac ymlaen. A chofiwch, mae rhai o'r adroddiadau sydd wedi cyhoeddi'n gostus iawn weithiau, felly meddyliwch os wir eu hangen nhw arnoch chi cyn i chi prynu. Y peth arall i'w ystyried yw pwy mewn gwirionedd sy'n mynd i wneud y gwaith ymchwil, a beth am ddadansoddi'r wybodaeth ar ôl i chi chasglu. Ydych chi'n bwriadu gwneud y gwaith i gyd eich hun, neu os angen help arnoch chi? Ac os ydych chi'n gofyn i rywun arall wneud y gwaith drostoch chi, cofiwch fod angen amser chi rhoi gwybodaeth iddyn nhw ac esbonio iddyn nhw beth sydd angen i'w wneud. Y cam nesaf yw cael gwybod pa wybodaeth sydd ar gael eisoes, a pha wybodaeth y mae angen i chi chasglu eich hun. Penderfynwch pa gwestiynau fydd yn rhoi'r atebion i chi a gallwch chi defnyddio i wneud eich penderfyniadau. A phenderfynwch pa ddilliau rydych chi'n bwriadu defnyddio a phwy rydych chi'n bwriadu gofyn y cwestiynau iddyn nhw. Chi'n gweld pa mor ddefnyddiol i'w cael cynllun. Mae yna dipyn o bethau feddwl amdanyn nhw'n dos e. Eich tro chi yw yn nawr. Defnyddiwch y cynllun ymchwil marchnad i'ch atgoffa am bopeth yr ydyn ni wedi drafod yn y fideo yma. Rwy'n siŵr y bydd yn haws i chi os bydd popeth yn yr un lle.